tal, papus? Bienvenidos a un nuevo video del canal. Y pues bueno, hoy probaremos dulces canadienses. Sí, solo dos. Y pues bueno, primero tenemos estas que son así como de maple, no sé. Y unas palomitas. Qué rico. No sé qué tengan, pero ahí hay un maíz. Y pues bueno, comenzaremos con estas cosas, que no sé qué sean la verdad, papus, pero bueno. A ver, papus, también haré ASMR, ¿ok? Bueno, hay que abrirlo. Ok, vamos a abrir esta cosa. Ok, le estamos abriendo, papus. Ok, y son así, miren. Así, y son como que duras, no sé. Vamos a abrirla. ASMR, chicos, ahí les va, ¿eh? De seguro sonó feo. Bueno, voy a abrirlo. Aquí, aquí está, papus, miren. Es como así una gomita, no sé, pero está dura. A ver a qué huele. Huele a gomitas. Bueno, vamos para la boca. Está buena. Mm, Está rica, sabe a maple. Estas, miren, así van en mis bolsitas, pero sí está buena. Sí, aprobadas. Saben como a miel y maple. Está buena. Aprobada. Aprobadísima. Muy bueno, pasemos con la siguiente que es las palomitas, las que más me emocionan. Bueno, estas también las gomitas, las pastillas estas también me emocionaban, pero ahora vamos con las palomitas. Cool. Bueno, vamos a abrirlas. Uy, esto. Papus, lo abrí. Lo abrí. Vamos a agarrar una palomita. Y... qué rico. Son como de maple. Miren, chicos. Ahí les va un ASMR. Están deliciosas. Mm, Son como de caramelo. Ujú. Miam, miam. Mm, son, son muy sabrosonas. Mm, mm. Nam, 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 nam. Nam, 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 nam. También ricos. Y pues bueno, papus. Eso ha sido todo. Espero que les haya gustado el videito. Porque sí. Denle like, suscríbanse y nos vemos en un próximo video. Ya sé que fue corto, pero bueno. Bye, chicos. Denle like. Bye.